Nuummi atuarfii marluk nutaanngilisut isateriarlugit 1,5 milliarder koruuninut ataatsimik atuarfiliornissaq kommunimit siunniunneqarpoq. Sanaartugassalli aningaasalersorneqarnissaa akisunaarneqariaannaavoq. Erseqqissartariaqarpoq suna tamarmi akeqarmat, soorlu namminersortut sanaartornermut aningaasaliiumasut aningaasanik annaassaqarnissaannut qularnaveeqquteqassaaq. Tamannalu namminersortut qulakkiissallugu pikkoriffigaat. Inuugujoq ataasinngornermi februar 13-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Atuarfiliorniarnermut tunngasoq aallakaatitsinitsinni tikissavarput siullermilli ilinniarfissaaleqineq sammisaqarfigeqqaalaarallartigu. Tassa nunatsinni ilinniarnermut atillugu sungiusaammik suliffissat annertuumik amigaatigineqartuarsinnarput. Sanaartornermik ilinniarfimmi ilinnialerusukkaluartut 72 praktikkerfissaqannginnamik siorna ilinniakkamik aallartitsinngitsoorput. Sanaartornermik ilinniarfimmut qinnuteqartartut ilinnialersartullu aamma ikiliartorput. 2014-imi ilinniarnissamik qinnuteqartunit 164 piukkunnaateqartunit 39 ilinniarnissaminnut atatillugu sungiusaammik suliffissarsipput. 2015-imi 143 piukkunnaateqartunit taamaallaat 29 ilinniarfissaminnut atatillugu sungiusaammik suliffissarsipput. Siornalu 2016-imi 102 piukkunnaateqartunit taamaallaat 25 ilinniarfissaminnut atatillugu sungiusaammik suliffissarsillutik. Ukiorpassuanngulersuni sanaartornerup iluani ilinniarlutik qinnuteqartartut ilinniarnermut tunngatillugu sungiusaammik suliffimmik, tassa praktikkerfissamik pissarsinngikkaangamik ilinnialersinnaaneq ajorput. Naak ilinnialerusuttut amerlasuut praktikkerfissarsinngitsoortaraluartut iluatsitsisoqartarpoq. Taakkulu ilagaat Adam Meeraq Kielsen. Ajornartinngilara praktikkerfissarsiorneq. Naalagaat ilinniartunngoqquugamik pitsaaqqaaq. Adam Meeraq Kielsen praktikkerfissarsiornermini iluatsitsisimasutut misigisimavoq. Kisitsisimmi qiviaraanni sanasunngorniat VVS, tassa ruujorilerisut, kiisalu qalipaasunngorniat ukioq kingulleq ilinniarnissaminnik qinnuteqartunit 72 ilinniarnermut atatillugu praktikkerfissarsinngitsoorput, taamaasillutik ilinniarnerminnik aallartitsisinnaasimanatik. Jamen, der står vi over for stor Tassuuna ajornartorsiuteqangaatsiarpugut. Malittarisassami naapertorlugit sanaartornermi ilinniarfimmi ilinnialerusuttoq suliffimmi ilinniarfissaqanngikkuni ilinnialersinnaanngilaq. Ilinniarnissaminnullu piukkunnaatillit ilinniarfimmi praktikkersinnaapput. Tassa ilinniarfimminni praktikkernissaminnut periarfissaqartitaapput. Tamanna 2008-mi Sisimiuni periarfissatut ammaaneqarpoq, Nuummilu 2014-imi. 2014-imi ilinniarfimmi sungiusaammik sulisut 27-upput, 2015-imi 34-ullutik. Siornali qinnuteqartut tallimaannaasimallutik. Qinnuteqartartullu taama ikileriaateqartiginerat ilinniartitaanermut pisortap eqqoriaannarsinnaavaa. Byggefagene, altså Sanaartornermik ilinniarfimmi, tassa qalipaasunngorniani, VVS-inngorniani kiisalu sanasunngorniat avataaniit isigineqarnera innarlersimavoq. Inuusuttummi nalunngilaat praktikkerfissarsiorneq qanoq ajornartigisoq. Adam Meeraq Kielsenip ilinniakkani aprilimi naammassissavaa. Taannalu iluatsitsisimasutut misigisimavoq. Iluatsitserujoortut taaneqarsinnaavoq. Issittup silaannaa neruminneruvoq. Sapaatiummat februaarip ulluisa tallimaanni Station Nord nalinginnaanngilluinnartumik 0,7-nik kiappoq. Tassalu februaarip qaammataani 2007-imi issikinnerpaaffiusimasoq minus 1,7-nik issinnera qaangerneqarluni. Kalaallit Nunaata avannarpasinnersaani Kap Morris Jesuppimi februaarip qaammataani isseqarpiarsimanngilaq. Silaannaq kissalaartoq ukiuunerata sivisunersaani Issittumut supoorivoq. Silaannaq kissartoq imarpissuarmit Svalbard aqqusaarlugu qalasersuarmut ingerlaarpoq. Tamatumalu kinguneraa Tunup avannaani nulumiit kiannerulaarmat immallu sikua annikinnerulluni. Assammik arsartartut divisionit aappaat arnat angutillu marsip aappaaniit arfernat ilanngullugu SAK aaqqissuisoralugu Sisimiuni pissartanngorniutissapput. Kiisalu niviarsiaqqat marsip 20-aniit 26-at ilanngullugu Qaqortumi K33 aaqqissuisoralugit pissartanngorniutissallutik. Nukappiaqqat angutit marsip 27-aniit aprilip aappaa ilanngullugu Maniitsumi Kaassassuk aaqqissuisoralugu pissartanngorniutissapput. Kiisalu nukappissat ynglingit aprilip 13-ianiit 18-iat ilanngullugu Nattoralik aaqqissuisoralugu Paamiuni pissartanngorniutissallutik. Arnat angutillu divisionit siulliit maajip aallaqqaataaniit arfineq-aappaat ilanngullugu Nuuk aaqqissuisoralugu Nuummi pissartanngorniutissasut GHF assammik arsartartut kattuffiat nalunaaruteqarluni allappoq. Taavalu qulequtaasatsinnut. Nuummi meeqqat atuarfii nutaanngillisut marluk, Atuarfik Samuel Kleinschmidt aamma Ukiliusap Atuarfia, ingutserneqarnissaat nutaamillu atuarfiliornissaq, malugalugu atuarfiliornissaq tassa ataatsimik, Kommuneqarfik Sermersuup pilersaaruteeqqammerpaa. Ukiliusamilu Atuarfiup pisortaata tamanna qujaguteeqaa. Atuarfiup paarlersuata takissusaa uuttortassavarput. 10 meter. Atuarfimmi ingutseriarlugu nutaamik atuarfiliortoqassaaq. Qutsappakka meerarpassuit Ukaliusarlu Askilu eqqarsaatigalugit assorsuaq qilanaarnarpoq. Aamma nutaanik avatangiiseqarnissaq ila pingaaruteqarpoq. 30 meter. Kisitsinerput kingusinnerusukkut uterfigeqqissavarput. Paarlersuarni takusinnaasatsitut matut tulleriiaaginnavipput. Atuarfillu matoqqavallaartutut. Ukiuni 24-ni pisortaasimasup nalilerpaa. Klasseværelserpassuit, matut matorpassuit ila gangerujussuaq. Nutaamik atuarfiliornissaq Kommuneqarfik Sermersuup illoqarfiup ineriartortinnissaanut pilersaarutaani ilaavoq. Maani atuartut 500-upput, ukulu uumassusilerinermik sammisaqartut ineeqqami ataatsimi tattoqisaapput. Anginerusumilli atuarfeqalernissaq pitsaasumik kinguneqarumaartoq neriuutigineqarpoq. Neriuppunga soorunami tamanut itersaanerussasut ila taavalu aamma kajuminnerulernermi aamma immaqa tunuliaqutaqarsinnaavoq. Kisianni sunaluunniit nutaaq ornissallugu nuannertoq, qilanaarnartoq, isumaqarpunga isumaqarluartoq. Silami kisitsinerput sumut killinnersoq takulaariartigu. 60 meter. Atuarfiliornissap aningaasalersornissaata inissinnissaa suli qulakkeerneqanngilaq. Atuarfilli ammanerusoq nutaaliaanerusorlu ammanerulersitsissasoq qularineqanngilaq. Immaqa ammanerusumik pissuseqarneq ingerlakkuminarnerussaaq, atuarfik matoqarpallaarani, suliffissat amerlanerusuuppata ganginut allaat tamaasa ilanngussuullugit. Gangi atorneqanngitsoq takisoorujussuuvoq. Kaanu Lyngep oqarnera malillugu atuarfimmi nutaanngitsumi inissaq atorluarneqanngitsoorpoq. Tamannalu kisitsinitsinnut peqqutaavoq. 90 meter. Tassa taama takutingaaq avanngaanniit uunga 125-riarlunga allorpunga, assigiinnarpaa arsaattarfiup takissusaa. Atuarfiit marluk nutaat sananeqareerpata 1200-nik atuartoqassasut naatsorsuutigineqarpoq. Taamatullu ilinniartitsisoqarnerunissaa neriuutigineqarluni. Meeqqat amerlasoorsuugunik ilinniartitsisut aamma amerlassagamik. Taava inersimasut suliniuteqarsinnaasut amerlanerit pigissapput. Taavalu eqaannerusumik aaqqissuussinerit pilersinneqarsinnaallutik. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup tamassa. Qujanaq. Asii, atuarfiit marluk pioreersut isateriarlugit nutaamik 1200-nik atuartoqarsinnaasumik atuarfiliornissaq. Qanoq una nukingernartigisoq? Nukingernartupilupilussuuvoq. Eqqaasitsissutigiilaassavara ukiut 15-20 matuma siornagullu Nuuk kommuneqarallarmalli Namminersorlutik Oqartussanit qinnuteqaat taamanna nassiussorneqartaraluarput. Ima nutarterinissamut atuassanik, kisianni itigartinneqartuaratta taava Kommuneqarfik Sermersuumi massakkut aalajangerpugut meerartavut Pitsaasunik avatangiiseqartariaqarput aamma avatangiisit ilikkalertorneruffiusut aammalu avatangiisit soorlu angusarissaarnerunissamut aamma ikorfartuutaasinnaasut. Taamaammat una nukinginnarpoq. Asii tassuuna uterfigeqqissavatsigit. Atuarfiit meeqqeriviillu kommunimit aningaasalersorneqassapput, taassumalu saniatigut namminersortunit aningaasanik atorniarnermit aningaasalersorneqassallutik. Atuarfiit meeqqeriviillu sananeqarnerini 1 milliard koruunit 1,5 milliarder koruunillu akornanni akeqassapput. Sanaartornerup akiata 35 procentia, tassalu 500.000 koruunit tungaanut, Kommuneqarfik Sermersuumit aningaasaliissutigineqassasut kommunip naatsorsuutigaa. Aningaasaliissutit sinneri, tassa 1 milliard koruunit tungaanut, aningaasaliisussarsiuunneqassapput. Atuarfik pilersinneqarpat kommuni ukiuni 30-ni taarsersuilissaaq. Aningaasaliissutit, aningaasaliisut iluanaarutissaat atuarfiullu aserfatsaaleqarnissaanut aningaasartuuteqartoqalissalluni. Tamatumali aningaasaliisussarsiornissaq akisunaarneqarsinnaasoq pisortat namminersortullu suleqatigiittarneranik ilisimatusartoq mianersoqqusivoq. Det, der kan være sagen på et område som skoler og Atuarfinnik atuisut akiliineq ajorput. Taamaammat pisortanit aningaasalersorneqartussaapput. Namminersortulli sulianut aningaasaliissappata oqartoqarsinnaavoq kommuni aningaasanik atorniartoq. Erseqqissartariaqarpoq suna tamarmi akeqarmat. Soorlu namminersortut sanaartornermut aningaasaliiumasut aningaasanik annaaseqarnissaannut qularnaveeqquteqassaaq. Tamannalu namminersortut qulakkiissallugu pikkoriffigaat. Namminersortut aningaasaliisinneqassappata annaaseqannginnissaat qulakkeerniarneqassaaq. Taamatullu sanaartornissaq akisunarulissalluni. Asii Chemnitz Narup, oqarputit atuarfiup pilersinneqarnissaa nukinginnartoq. Taamaattorli uani sanaartornissami aningaasalersueriaasissaq UPP-mik taaneqartartoq, tassa pisortat aammalu namminersortut kattullutik aningaasalersueriaasiat tassani qinerneqarsimavoq. Sooruna taanna kommunimiit aalajangiiffigissi taamatut aningaasalersuisoqassasoq? Tassa siullermik pisariaqartitagut ima ataatsimik isigalugu sanaartugassat tungaatigut annertoorujussuupput, imaali allannerinnarmi uagut kommuneqarfittut kisitta naammassisinnaanngisatsinnik. Aamma ukiorpaalunngulerpoq nunatsinni aningaasalersueriaatsinnik allanik nutaanik ujartuisoqarmat, uagut aamma kommuneqarfitsinni kommunalbestyrelse aqqutigalugu taanna kissaatigisimavarput. Taamaammat una nangaasaarilaarpaluttutut tusaavara una professori aamma oqaatigissavara Namminersorlutik Oqartussat aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfiata april 2015-imi ilitsersuusiornikuuvoq, taamaammat piumasaqaatit uagutsinnut misissueqqissaarnissamut annertoorujorujussuupput, taakkulu maleqqissaarpagut. Ja. Tassami una mianersoqqusisoq, erseqqissulluinnartumik mianersoqqusivoq tassa aningaasaliisartut, ila, namminersortut aningaasaliigunik soorunami aap iluanaaruteqarnissartik taanna ujartussavaat aammalu oqaatigineqarpoq pikkoriffigalugu tamanna. Ukiunilu 30-ni kommuni taarsersuilissappat kinguaariinnut tulliuttussanut taamatut aningaasanik qanoq akiligassaannik ingerlatseqqinnissaq mianernanngila? Isumaqarpunga oqaatigisariaqarlugu erseqqissorujussuarmik kommunalbestyrelsimi eqqummaariffigeqqissaaratsigu soorunami qitornatsinnut ernuttatsinnullu aningaasatigut nammakkiinaviannginnginnata taakkua artugaannik, taamaattumik una isumaqarpunga Namminersorlutik Oqartussanik qanittuararsuarmik suleqateqarnitta aamma qulakkiissagaa akisussaassusilimmik aamma aningaasatigut uagut pissusilersornissarput taanna qularutigineqassanngilaq taamaattumik. Akisussaassusilimmik aningaasaliinissaq taanna qanoq qularutigineqassanngikkunik soormi namminersortut aningaasaliisut ujarneqassappat taakkumi qanoq ernialersuisinnaagamik allanillu aamma piumasaqarlutik sanaartornerup kingorna ukiuni 30-ni. Soormi kommuni nammineerluni aningaasaliinissamik ujartuinngila? Tassa uani UPP aqqutigalugu aningaasalersuinermi. Taava ukiumi ukiumut sanaartugassanut aningaasaliisut illuartittakkatta silaannaqarnerulernissaa aamma angusinnaagatsigu, taamaalilluni Nuup avataani Paamiuni Ittoqqortoormiuni Tasiilamilu pisussaaffiup sanaartugassanut aamma pilertornerusumik naammassisinnaagatsigit. Taamaammat una soorunami misissueqqissaarnerit ingerlapput aamma taakkua kusanarnerpaamik inaalippata taanna piviusunngorsinnaassaaq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup qujanaq periarfissaqarfigatsigut. 지상 대 지상 중장거리 전략탄도 Korea Avannarlermiut missiilimik misiliutigalugu ippassaq aallartitsipput. Tamatuma kingorna nunarpassuit isornartorsiuipput, naalagaaffiillu peqatigiit sillimaniarnermut ataatsimiititaliaat ataatsimiigasuartussanngorluni. Missiilimilli aallartitsereernerup nunamut kingunipilui aamma qaqutigoortumik nassuerutigineqarput. Korea Avannarliup missiilinik siornatigut aallartitsisarnera niuernikkut mattussinermik kinguneqarnikuusoq timersortartunut kinguneqarnerluttoq nunap OL-imut komiteaneersut nassuerutigaat. Korea Avannarlermimi ukiuunerani aappaagu OL-eqarnissaanut timersortartut peqataasinnaanngitsut komiteep nassuerutigaa. Niuernikkut mattussisoqarnera timersortartut atortussarsiniarsinnaannginnerannik kinguneqarpoq. Taamaalilluni OL-eqataasinnaajunnaarlutik. Canadami ministeriuneq Justin Trudeau aamma USA-mi præsidenti Donald Trump siullermeerlutik naapipput. Niuernermut tunngasut soqutigisatillu naapinnerminni eqqartorpaat. Qanittukkulli naapeqqissapput. Arnat niuernermi inissisimanerat pillugu isumasioqatigiinnermi præsidentip illorsuani The White House-imi pisussami marluullutik peqataassagamik. Kalaallit immikkut paariassanngortitaallutik pineqaatissinneqarsimasut Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfittaassamut nuunneqarnerminni peqqissimasinnaatitaanissaat Danmarkimilu parnaarussivimmut Herstedvester Fængselimut utersinnaanissaat De Konservativit ammaffigaat. Immikkut paariassanngortitaallutik pineqaatissinneqarsimasut, imaluunniit pineqaatissinneqartut, Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut piffissami aalajangersimasuni misilillugu inissiisarfittaassami, taassamiisinnaassapput. Immikkut paariassanngortitaallutik pineqaatissinneqarsimasut Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfittaassamut nuunneqarnerminni peqqissimasinnaatitaanissaat inuit pisinnaatitaaffii pillugit nunatsinni siunnersuisoqatigiinnit siunnersuutigineqarpoq. Tamannalu Konservativit Folkepartimiit ilalerneqarpoq. Jeg mener ikke, at man skal have mulighed for generelt at vælge, hvor man vil afsone henne, men nu er Sumi inissinneqarnissap nammineq toqqartarnissaa isumaqatiginngilara. Aaqqissuussinerli nutaaq matumani eqquttussaavarput. Parnaarussallu pillaatissaminnik Danmarkimi atuinissartik pitsaanerusorigunikku tamatumunnga periarfissaqartinnissaat tunuartivissorusunngilara. Siunnersuut Socialdemokraatit itigartippaat Danmarkimi naalakkersuisut ikorfartortaat Dansk Folkepartiit siunnersuummut suli isumminngitsut. Aqaguagu pingasunngorpat Katuaq atoqqaartinneqarnerminiit ukiuni 20-ni nalliuttorsiussaaq. Tamannalu malunnartinniarlugu isiginnaagassiaq nalusuunerup taarnerani nunatsinni tamanut ammasumik Nuummi pingasunngorpat takuteqqaarneqassaaq. Nunatsinni qallunaatsiaarussimanera isiginnaartitsissutigaat. Den handler om, at i 1400-tallet, hvor inuit simpelthen nakkede alle nordboerne. Inuit qallunaatsiaat 1400-kkunni nungutsinnerinut anisinnerinullu isiginnaagassiaq tunngassuteqarpoq. Nemlig den vej, så kører du spydet videre. Stor op. Nalusuunerup taarneranimi ilitsersuisup isiginnaagassiaq taama ilisaritippaa. Isiginnaagassiaq atuakkiortutta Villads Villadsenip taallianit qasapip ullua kingullermit aallaaveqarpoq. Qallunaatsiaat kalaallimik toqutsereerlutik Kujataanut qimaapput. Kalaallillu qasapip akiniaanera uani pineqarpoq. Oqaluttuaq qangarsuaaneersuugaluartoq ilitsersuisup ullutsinnut tulluarsinnaasoraa. Hvis vi er tynget af sorg og smerte og skyld og skam over noget, vi har begået for 600 år siden, men som ligger i vores DNA, Ukiut 600 matuma siorna pisimasut maanna sananeqaatitsinniittut pillugit anniaateqarsimagutta immitsinnulluunniit pisuutikkutta taava nunarsuarmi kiffaanngissuseqartariaqarpugut ammallutalu. Taamaanngippammi pisimasut aallaavigalugit immitsinnut killilersornialissagaluarutta piffissaq atornerlussinnaagatsigu. Isiginnaartitsissusiami isiginnaartitseqataasup aammattaaq ullutsinni inooriaatsimut eqqaanartoqarsinnaanerarpaa. Una qasapit ullut kingulliini ila qasapit anniaateqartorujussuuvoq, ullumi aamma mooqqoqarnerata qasaporpassuaqarpoq ullumi aamma sooruna taama sunaana anniaat ullumimut tunngappat imaluunniit pereersunut tunngappat ila. Isiginnaagassiaq una qaammat marsillu aallartilaarnerani Upernavimmi, Ilulissani, Aasianni aamma Sisimiuni takutinneqassaaq. Isiginnaartitsissutillu ilungersuunneqarsimasup takutinnissaa qilanaarineqarpoq. Suliarinikuugatsigu sivisoorujussuarmik torrallakkusullugu peqqissaarluta nuannaralugu nuannaartoralugu nammineq ila. Isiginnaartitsissusiamik isumassarsivoq Simon Løvstrøm Mooqqu isiginnaartitsisuussallutillu Nukaaka Coster-Waldau, Miki Thomsen, Karina Møller aamma Alessandra Montgomery Andersen. Februaarillu 13-ianni Qanorooq tamaanga killeqarpoq, aqagu marlunngornermi TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Isiginnaaqqinniarisiuk unnussiorluassamaarniarisilu.